Maknanya niat cita-cita saya semanja Allah anugerahkan sebenarnya Indonesia bukan pilihan saya, tapi barangkali Allah menanugerahkan, takdirkan saya diundang pertama kali 2008 untuk jadi imam tarawih di Jakarta di salah satu masjid besar masjid agung Sunda Kelapa. Dari situ Alhamdulillah Menjadi imam tarawih Nampaknya Senang jamaah Dan semakin ramai Sampai heboh di media Di TV dan lain-lain Waktu itu saya belum bisa bahasa Indonesia Cuma satu kalimat Bagus Bagus Alhamdulillah dapat diundang lagi Nampak ni jamaah senang tersuntuk akhirnya minta sama pengurus masjid kami minta lagi imam itu dari Madinah. Alhamdulillah 2009 saya jadi imam lagi. 2010 jadi imam lagi. Sering bola balik ke Indonesia sambil saya merasa betah di Indonesia. Jatuh cinta Indonesia. Alhamdulillah di situ 2008 2009 mulai belajar. Walaupun masih ingat pertama kalimat yang saya belajar Apa kabar bagus mana? aku cinta kepadamu <Güluh> Itu aja yang saya hafal Tapi belum tahu artinya waktu itu Itu aja. setiap ketemu orang Assalamualaikum Apa kabar bagus mana? aku cinta kepadamu Orang <Güluh> binu apa ini <Güluh> <Güluh> <Sess> Tapi Alhamdulillah karunia dari Allah Dan saya yakin apa yang saya dapat di Indonesia Di tanah air kita ini Karena berkahnya Al-Quran ya Mohon maaf siapa Ali Jabir Siapa Ali Jabir? Hamba Allah biasa. Tapi karena ini dikenal. Bukan karena keluarga Ali Jabir. Bukan karena salah satu paman saya adalah imam besar Masjidil Haram dikenal Ali Jabir di Indonesia. Tidak ada kaitan. Bukan karena nasab, bukan karena keturunan, bukan karena siapa-siapa. Tapi karena ni Al-Quran. Karena setiap bapak ibu marangkali menonton di acara TV membawa Al-Quran. Acara Hafiz Indonesia kan bersama Al-Quran. Menjadi acara favorit. Yang ketika mulai acara ini banyak taruhan berkata tidak bakal lama acara ini. Paling satu tahun dua tahun habis itu tidak muncul lagi. Dan Alhamdulillah bisa kita tunjukkan sampai titik ini masih acara Hafiz Indonesia menjadi acara yang terbaik di seluruh acara TV. Dan kita lihat anak-anak kita, jangankan membanggakan kita sebagai rakyat Indonesia sampai di luar negeri diundang. Dan rata-rata anak di bawah 10 tahun. Dan semakin tahun berjalan, semakin jalannya acara ini, kita semakin semangat untuk berlomba-lomba untuk menunjukkan dan mencetak satu juta menhafal Al-Quran. Dan Alhamdulillah sudah menjadi kenyataan. Dan belakangan ini, puluhan bahkan ratusan sudah betapa luar biasa perhatian umat kepada Al-Quran. Makanya saya berkata ini kesempatan. Banyak kami terima wakaf berubah tanah, wakaf berubah rumah, ada yang membayarkan tunainya, ada yang menitipkan masnya, macam-macam. Luar biasa semangatnya jemaah untuk Al-Quran. Maka ni Allah balas Allah lahirkan anak-anak penhafal Al-Quran Dan mudah-mudahan ada di antara mereka adalah anak bapa ibu Ketika saya melihat sebuah video di Youtube Presiden Turki ke negeri Inggris ada kunjungan dah tahu saya lupa tahun berapa beberapa tahun yang lalu Presiden Turki Erdogan dia pergi ke Inggeris Habis sese kunjungan bertemu dengan Raja Inggeris dan Perdana Menteri Inggeris Dia mampir ke salah satu daerah yang banyak umat Islam Sekalian beliau merasmikan masjid termegah dan termewah di Inggeris Di kota London dia resmikan Sambil air hujan Air hujan itu dimanfaatkan dan disalurkan menjadi air wudu. Ada alat dipasangkan alat dan seluruhnya yang sangat canggih. Kemudian mereka bikin air itu bisa dimanfaatkan buat tanam-tanaman dan sekalian buat wudu. Dan listrik rata-rata dari tenaga matahari. Beliau resmikan yang membuat saya bangga ketika di acara peresmian masjid tersebut diresmikan langsung oleh Presiden Turki di tanah negeri Inggris kemudian biasanya kan ada susunan acara kan acara peresmian masjid atau sekolah kan ada ada bacaan Quran, ada sambutan dan lain sebagainya yang membaca tilawatul Quran di acara itu adalah Presiden Turki cuba meresmikan masjid Membaca Al-Quran di tanah negara Inggris, kira-kira rakyat Turkiya bangga tidak? Dan saya baca data dan sejarah kehidupan beliau ternyata dia anak santri. Dan saya yakin dah ada yang memiliki pesantren lebih besar dan lebih banyak daripada Indonesia. Indonesia terbesar pesantren di mana-mana. Maka alhamdulillah kami bekerjasama sama dengan banyak pihak-pihak di Jawa, alhamdulillah sudah membangun puluhan rumah tahfiz, beberapa pesantren dan kemarin saja baru kita sudah telah membangun pesantren baru di Cipanas menjadi juga bagian dari 100 markas dan setiap anak-anak dan pemuda-pemudi di bawah binaan kami tamat hafal 30 juz kami hadiahkan umrah tujuannya sebenarnya bukan umrah tapi saya punya tujuan lain saya ingin anak-anak kita bisa bisa setor hafalan dan bacaan di hadapan para imam besar di tanah suci karena saya ingin mereka diakui jangan hanya di Indonesia tapi juga di tanah suci alhamdulillah rata-rata yang kami kirim ke sana mereka berdiam di sana Sotor hafalan Dan mereka kembali ke tanah air Masing-masing sudah membawa sertifikat ijazah sanad Yang sudah dibenarkan bacaannya Dibenarkan hafalannya Dan diizinkan menjadi guru ngajar Karena bacaannya benar Karena saya ingin Tidak boleh banyak hafal Tapi bacaannya kacau Banyak orang hafal, hafal, hafal Tapi bacaannya tidak benar Saya tidak mau itu Makanya terbangun program dari lima metoda baca Al-Quran dengan benar berbaiki huruf yang kedua tahsinu tilawah yang ketiga menindahkan suara sama tajwid walaupun suara kita membuat orang lain sakit kepala insyaAllah ada ilmunya bagaimana bisa menindahkan suara kita yang keempat adalah menguatkan hafalan kerana banyak keluhan jamaah kita bisa hafal tapi cepat Lupa, ada enggak obatnya? Ada solusinya. Baru masuk ke metode inti membaca Al-Qur'an di dalam salat maupun di luar salat sesuai bacaan Nabi Muhammad sallallahu eh, alaihi wasallam. Iman ada ilmunya, ada ilmunya. Mana ayat yang buat Nabi Nabi Muhammad nangis? Mana ayat yang buat Nabi Muhammad senyum? Mana ayat membuat Nabi Muhammad berdoa dan bermunajat? Mana ayat yang Nabi Muhammad SAW menulanginya berkali-kali sepanjang malam sambil terbitnya subuh dan menangis? Mana ayat yang membuat Nabi Muhammad takut? Mana ayat yang membuat Nabi Muhammad lebih khusyuk? Mana ayat yang dibacakan dalam salat sunnah? Mana ayat yang dibacakan di salat wajib? Subuh, Jumat, apa saja? Semua sudah dijelaskan. Dan ini ada ilmunya. Makanya terbangun program 1 juta ban hafal Al-Quran Karena saya memandangi Indonesia adalah InsyaAllah menjadi subur untuk melahirkan 1 juta ban hafal Al-Quran Program ini masih panjang Tapi terus kita berjuang Karena saya memiliki keyakinan Sepanjang apapun jarak berjalanan Kalau kita melangkah pasti akan sampai Yang menjadi persoalan kalau tidak melangkah melihat eh, jauh eh, banyak sudah diam di tempat dah bakal tercapai tapi sejauh apapun anggap ratusan kilometer kalau tidak melangkah tidak ikhtiar tidak usaha dah bakal sampai dan inilah tujuan program satu juta menhafal Al-Quran dan insya Allah akan datang satu waktu akan keluar satu sebuah penumuman imam besar salat idul fitri dan idul adha Imam dan sekaligus Khatib adalah Presiden Republik Indonesia. Amen. Wallahi saya yakin. Kenapa saya yakin? Karena pengalaman saya selama di Indonesia bersama Al Quran tidak pernah merasa gagal. Tidak pernah merasa gagal. Dan saya lihat sendiri, Alhamdulillah banyak para pimpinan di daerah-daerah adalah mereka berhafal Al Quran. Gubernur, bupati, wali kota Banyak saya saya kunjungi silaturahim Ketika kami safari dakwah Saya bertemu dengan para pemimpinan Alhamdulillah mereka sudah menghafal Al-Quran Salah satunya gubernur NTB Dan banyak pun kabupaten-kabupaten yang lain Dan Alhamdulillah Rata-rata dari mereka Walaupun ada yang saya bertemu Para pemimpinan ini, para pejabat Dari yang diberikan amanah mereka ketika saya bertemu Walaupun mereka tidak hafal Tapi jiwa niat jiwa Al-Quran Banyak daerah yang saya kunjungi dari Kabupaten Semua rata-rata program mereka berhatian kepada Al-Quran Bagaimana Al-Quran Tolong diajak kerjasama Untuk kita membangun desa kita Membangun kampung kita Dan ini kalau kita tidak bersatu bersama-sama Tidak bisa kita bangun Mohon maaf saya bukan dari keturunan Raja Salman Saya bisa tuntaskan semua Kita bersama-sama Ayo kita sama-sama membangun Ayo Bapak Ibu Ayo mari-mari kita ikhlas tulus Untuk melipatkan diri kita dalam program ini Barangkali kita gagal menjadi penhafal Al-Quran Tapi saya percaya dan yakin InsyaAllah kita bersama Dari tenaga fikiran Dari tenaga fisik Dari keilmuan dari sisa harta kita, nafkah, sedekah, zakat, apapun, seberapapun, insyaallah semua ini akan menjadi saksi baik dan mudah-mudahan tertulis nama kita di hari kiamat sebagai ahlul Quran. Wallahi Al-Quran indah. Nikmat. Saya kemarin ketika membaca Al-Quran dan Alhamdulillah menkhatam berkali-kali Saya cari satu kata Apa ya kira Apa yang saya rasakan Ingin saya sampaikan kepada jemaah Tapi kadang-kadang sesuatu ke perasaan ini Indahnya manisnya ini Tidak bisa diukap Tidak bisa disampaikan Sambil saya fikir kira-kira apa kata-kata yang yang paling pas saya ingin betul apa yang bapa apa yang saya rasakan bisa dirasakan oleh bapa ibu. Habis saya berfikir, saya tidak ketemu selain kata wallahi Al-Quran ini nikmat. Wallahi nikmat. Miskin yang tidak bisa merasakan nikmat ni Al-Quran. Wallahi miskin, bukan miskin harta, miskin perasaan dan bisa menikmati Al-Quran. Kitab ini bukan kitab biasa, bukan tulisan manusia, tapi kitab ini diturunkan oleh Allah. Kalamullah, kata guru saya barang siapa yang ingin mendengar Allah bicara, baca Al-Quran. Kalau belum bisa merasakan nikmatnya melalui baca, simak, dengar, murattal-murattal sambil runungkan fikiranmu, hatimu supaya bisa menikmati. Sempurna kitab ini, tidak ada sedikit pun kebatilan di dalamnya, bahkan tidak ada keraguan. Zalikal kitabu la dan menjadi petunjuk bagi kita hudal lil muttaqin. Indahnya wallah. Indahnya membaca, indahnya menyimak, Mendengar indahnya mendukun indahnya berinfak indahnya men semua apapun yang terlibat segala sesuatu yang terlibat dalam Al Quran bersama Al Quran apapun bentuknya, Wallahi nikmat. Bayangkan bapa ibu yang memberikan infaknya sedekahnya kepada orang tua yang merasa diri gagal menjadi penhafal Al Quran, mohon jangan gagalkan anakmu tolong apalagi sekarang di zaman sekarang banyak kemudahan dan fasilitas, Quran warna-warni, ada terjemahannya ada tajwidnya setelkan bacaannya bar, sambil anak-anak, permainan-mainan anak-anak pun ada sekarang banyak program hafal Al-Quran silakan nonton di Youtube, kalau berkenan menjadi pelanggan di Youtube, ada satu channel kami bikin adalah Hafiz dan Hafizah sehari-hari supaya anak-anak kita menontonnya bisa menerapkan akhlak karena saya ingin bukan hanya hafalan Al-Qur'an tapi berakhlak akhlak Al-Qur'an buka di YouTube hafiz dan hafiza sehari-hari mereka bagaimana mereka bisa mengobati keburukan akhlak bagaimana bisa menanamkan akhlak yang mulia bagaimana bisa menanamkan jiwa Al-Qur'an dalam hati mereka dan sehari-hari mereka ini menjadi salah satu upaya Apapun bentuknya Apa itu film karton Apa itu sinetron Apa itu film Apa saja Apa yang bisa mendorong dan membantu Untuk membuat umat ini mencintai Al-Quran Kami selalu usahakan dan ikhtiarkan Sambil insya Allah kita akan Masih sempat kita berdialog dengan Sahabat saya Rafi Ahmad InsyaAllah munculnya satu program bersama beliau untuk berhatikan program Al-Quran. Banyak, Alhamdulillah saya melihat luar biasa karunia Allah Subhanahu Taala. Para artis pun mereka memperhatikan Al-Quran. Sahabat saya Irfan Hakim luar biasa ngajinya tidak ada hentinya. Walaupun beliau tidak pernah menampakkan diri dalam ketika mengaji, saya sering memperhatikan. Dari acara ke acara Dalam perjalanan Dia selalu baca Al-Quran Diam-diam di mobilnya Semangatnya mereka Jiwa mereka sudah Al-Quran Makanya ayo kita mari bersama-sama Dan insya Allah Allah akan berikan keberkahan Kalau kita tidak dapat apa-apa dari Al-Quran Hanya keberkahan Itu sudah cukup berkah umur, berkah rizki berkah keluarga, berkah sehari-harinya apa lagi apa arti dari keberkahan sehat afiat, rizki yang melimpah dan juga Allah lindungi dari segala kebahaya dan keburukan dan bahagia selamat dunia akhirat itulah inti dari keberkahan dan mudah-mudahan Bapak Ibu semuanya menjadi ahlul Quran dunia dan akhirat cintailah Al-Quran Jangan bosan bersama Al-Quran Sehari-harimu jangan lewat Harus selalu bersama Al-Quran Walaupun ibu-ibu yang mohon maaf sedang halangan Tidak ngaji Tolong simak Dengar Tidak ada larangan untuk ibu-ibu mendengar Al-Quran Walaupun lagi tidak salat Setelkan CD atau dari Youtube Murattal Alhamdulillah jutaan murattal ada di Youtube Bahkan ada pilihan musura apa sama ada terjemahannya bisa ditampilkan terjemahannya. Subhan. Semua ada. Mau suara siapa ada. Tinggal kita ketik dan milih. Dan ini merupakan kemudahan untuk menjadi ahlul Quran. Ini semua kemudahan dari Allah Subhanahu Wataala. bayangkan orang dahulu, sahabat Rasulullah di mana tulisan Al Quran supaya mereka bisa hafal di atas kulit unta. Kulit unta Begitu turunnya wahyu Mereka tulis supaya tidak terlupa Dan ada penulis wahyu Ada beberapa sahabat Enam sahabat Rasulullah SAW adalah tugasnya penulis wahyu Apapun wahyu dari Allah mereka tuliskan Bagi apa mereka? Bagi kulit unta Tulang-tulang sapi Tulang-tulang unta Ini membuat tambah tulisan ayat Al-Quran Sampai zaman Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu Membersatukan semua tulisan, kumpulkan barapan hafal Al-Quran untuk disatukan. Al-Quran menjadi satu, di satu buku atau satu kitab. Datang zaman Sayyidina Uthman membuat lagi satu kitab dan disebarkan kepada negara-negara lain. Tapi alhamdulillah sekarang jumpa. Sekarang semua ada Quran yang kertas yang bagus. Jelas huruf besar, huruf kecil, warna-warni, tajwid, ter terjemahannya, mu ada suara, ada murattal. Subhanallah, semua. Sekarang berarti semestinya jumlah kita menghafal Al-Quran melebihi jumlah sahabat Rasul. Kenapa? Karena semua ada, semua serba ada. Tinggal ada kemauan tidak. Allah berfirman dalam surah Al-Qamar sambil berkali-kali mengulangi dalam surah Al-Qamar. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidh fa hal min mudhakkir kami telah memudahkan Al-Quran untuk dibelajari. Dibelajari, dihafal, difahami, ditadaburi, dihayati, dimudahkan. Bukan akan memudahkan Kami telah memudahkan Berarti sudah selesai tugas Allah Fahal min muddakir Siapa yang mau belajar Berarti kalau ada kemauan Dapat janji Allah Allah janji Kami telah memudahkan Al-Quran Untuk dibelajari Fahal min muddakir Apakah ada yang mau menambil peringatan Mau menambil belajaran Dapat janji Allah Kalau tidak ada kemauan Allah tidak bisa maksa Karena Allah tidak pernah maksa. La yukallifullahu nafsan. Allah tidak pernah maksa. Tapi kemauan itu sejauh apa? Kira-kira semangat menjadi ahli Al-Qur'an demi kebaikan negeri kita, demi kebaikan keturunan kita, insyaallah kita bersama-sama menjadi wasilah dan ikhtiar melalui kalau orang bertawassul kepada orang saleh, kalau tawassul saya kepada Al-Qur'an. Itu wasilah saya. Wasilah saya kemakmuran Indonesia Al-Quran Keberkahan ekonominya Keberkahan politiknya Keberkahan sosialnya Kemakmuran dunianya Dan insya Allah akan Allah rida kepada negeri kita Menjadi baldatun tayibatun Rabbun ghafur Dan Al-Quran -Al Mudah-mudahan Bapak Ibu Diberikan kemuliaan oleh Allah SWT bersama Al-Quran Disucikan hatinya Dibersihkan jiwanya Diampu